Il se baladait tranquillement dans la forêt, à la recherche de ce qui pouvait l'inspirer. Il marchait gaiement et avec sa bouche il jouait, un petit air enjoué qui l'épanouissait. Il errait sans but, sans objectif, juste à l'écoute de l'intuitif. Une mélodie guide sa route et lui indique la marche à suivre. Un peu de silence et puis des idées folles, avec un peu d'encre il défait l'ineffable. Il chemine en chantant sur la route de l'exil, invite sa plume à regagner les cimes. Un peu de silence et puis des idées folles, avec un peu d'encre il défait l'ineffable. Il chemine en chantant sur la route de l'exil, invite sa plume à regagner les cimes. Il retrouve ainsi sa liberté, un bouquin dans la poche que personne ne connaît. Traité du rebelle ou le recours aux forêts, écrit par Junger pour ne pas le citer. Je ferme la parenthèse et m'en vais retrouver le héros de mon récit lisant au pied d'un châtaignier. C'était déjà l'été et le vieil arbre trônait au milieu d'une clairière dépourvue de bosquets. Un peu de silence et puis des idées folles, avec un peu d'encre il défait l'ineffable. Il chemine en chantant sur la route de l'exil, invite sa plume à regagner les cimes. Un peu de silence et puis des idées folles, avec un peu d'encre il défait l'ineffable. Il chemine en chantant sur la route de l'exil, invite sa plume à regagner les cimes. L'endroit était plaisant, la lumière filtrée, atmosphère apaisante, divin consacré. Il a quitté cette ville à tête haute, les idées larges. On a retrouvé une malle où il stockait des milliers de pages. Reclus du monde, en philosophe dans ses pensées, il se retire sans bruit pour commettre une avancée. Arpenteur de secrets, amateur de vérité, il traduit l'indicible en quête de beauté. Dresseur de serpents, du vent dans les voiles, il descend pour comprendre au plus profond de son âme. Un peu de silence et puis des idées folles, avec un peu d'encre, il défait l'ineffable. Il chemine en chantant sur la route de l'exil, invite sa plume à regagner les cimes. Un peu de silence et puis des idées folles, avec un peu d'encre il défait l'ineffable. Il chemine en chantant sur la route de l'exil, invite sa plume à regagner les cimes. Invite sa plume à regagner les cimes. Un peu de silence et puis des idées folles, avec un peu d'encre il défait l'ineffable. Il chemine en chantant sur la route de l'exil, invite sa plume à regagner les cimes. Un peu de silence et puis des idées folles, avec un peu d'encre il défait l'ineffable. Il chemine en chantant sur la route de l'exil, invite sa plume à regagner les cimes. Invite sa plume à regagner les cimes.